Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti nagkita da ami kan Jeff iti restaurant, saan ang nagpadlaw ni ami. Kat dinardaras na trimwar, sinurot mat da Kevin kan Mark, kat ing katawan ni Mark, tinangrabak kan ni ami. Gapo iti arapaap ni ami ang makapan iti Amerika, nakikalaysa kan ni Jeff. Tanam namaan na, ang nalakalaan ang makapan da itoy, iti Amerika. Iti sabali abangir, na idistino da Mark kan Kevin, iti kabarbaro a branch ti kumpanyada, iti ulong gapo. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo ita alawas ana pauluan. Tarigagay, dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Nagbiro ka klangan iti trabaho dito. Anya? Nga may mayat no iti Amerika ti pagbirukan ta iti trabaho. Sana ka mabalin nga agsubli iti Amerika. Ha? Taapay asaan ka mabalin nga agsubli iti Amerika? Saan ko nga iba ka? Tama nga no madismaya ka. Kunak, apay asaan ang mabalin nga agsubli ka iti Amerika? Basta sana mabalin. Saan mo ko man nadamagan no apay? Sinalbag? Naspak anam nama? Ay, surun kon! Naimas ti luto yun, Nana. Idi pa'y kumana panunot yu dayto eh. Idi nakitak tirigat yo asaan ang makaluto. No kasjay nga da duty yo. Nakapanunot ak nga agluto para kada kayo. Adolakit diti umay mangan dito'y, Nana. Ay na, agyaman kami tasaan kami amarigatan nga agluto pa'y no adda duty mi. Pagyamanak, taado kayon nga umay mangan dito'y. Umad adon tupay, Nana. Awisen mi dagiti daduma pa'y atrabahador. Agyamanak. No agnanayon na kastoy, ada discount yu kanya. Ah? Si dadaan kami mat nga agawis iti ado asuki, Nana. Da kayon sa ababalas ang tiswertek dito yung boarding house ko. Nasingpot kayo ngamin, Nana. Saan abaybay ante apo, tinasingpot a tao. Apay ka di nga gapapa kayo manan iti asawam. Kasano, kat saan mo't gayam ang mabalin nga agsubli iti Amerika? Apay asaan ang mabalin? Hay, naideport ka no ti sinalbag a lalaki. Anya? Na-deport? Anya ti basol na, taapay na-deport. Nagtakaw ka no, mami. Agtatakaw gayam di dyan lalaki. Anya? Na-deport? Gaputag tatakaw? Ay na, makapasuron. Iso nakikalay sa akin kwa na, tapno makapanak iti Amerika. Ngam na-deport mo't gayam. Ay, anya ngay nga rodan ako. Asawa mo. Awan maaramidam, tanalpasan ti amin. Diyak umanugot, mami. Saan ang mabalin? Bro, awan opisina intun bigat. Taman mo't padasan ti ag-surfing iti baybay. Ngem, saan ko mat nga amo ti ag-surfing? Iso nga ron nga intag sursuro. Nagmayat a kita, dagi siya naglaing ag-surfing. Sapay sana ka nalaing aglangoy. Oh, di mo ko na natakrot ka, bro. Adumad dagiti makita nga agsursuro. Kasano nga rod, kat sanak mat analaing aglangoy. No ngay malmusak. Adda kadwa tayo a swimmer. Isalakan da tayo. Ang mga nusyak ti umuna amariskyo. Iso nga ron nga adda riskyo. Adda da asidadaan amang isalakan, kadagiti agkamalay. Adda ka di amamom kanakwada? Sa anak an naturad amapan agsursuro, no awan namnamaek amang isalakan kadata, bro. Nagpintas mo't dito yan. Ado nga agpaiso dagiti agdadamo nga agsursuro. Adamat dagiti naglalaing. Adda maabangan iji a surfing board. Intaman mga abang, tapadasan taman mo't, bro. Intaman nga rod, bro. Ay, dagiti trainer. Ibagata, nagdadamo ta. Tapno isuro data. Saan nga ta nang inatibayad? Saan mat kit day?
Tasaan akas iti surfing training center. Anangin na tibayad. O sige, mangala ta iti saggay sa taas surfing board. Ken trainor. Kaduna. Ay na, nagmayat dito yung pagpalabasan iti oras no awan opisina. Huwag ngagpaiso, bro. Ado ngagpaiso ti tao ngagsurfing dito eh. Mayat dito yung pagliwliwaan. Umaitan to manin. Remor ti asawam, kapo iti kangingiwat mo, anak ko. Di oray saan ngagsubsubli, mami? Linukunak matlaan. Kasano ko maalinokunak ka? Apay adi na imbaga nga isok at saan matgayam apuraw. Kandi na imbaga adiportado a tao. Panagkunak at saan apanang loko, tadi mo mat dinamag. Nagkita kayo pa'y nga imuna sakbay ang nag-asawa kayo. Kunak na agpaiso ti magbaga ni Mark abak na. Saan nga taas ka tinang loko, anak ko? Apay ko maasyak, mami. Nakiasawa ka kankwana. Gapoy ti tarigagay mo ang makapan ija Amerika. Saan ka di? Just kikit di. Napeke aklakat nga rudan. Day tati madi iti mang lukloko. Tasikan tumot ti maloko. Apay anak kaimpaki dagiti lupot mo. Saan ko naman usan ti kasken ka? Napintas ka, ngam nagalasma ti ugalim. Oray siyak, di ka matan kayat. Nagalas ka lang arudan, peke kapay. Awan serbi ti pintas mo, tanagalas ti ugalim. Imbag pa'y dyan alaad, tamayat ti ugalin ha. Nalalas ka pa'y Sige, rumwarkan di ti balay mi. Di ta kuman nagkitkita pa'y. No kasano ti babawim, nakarkaro akpay. Wana, takwarta lang tinapatagkan ka. Anyat klase mat tao. Hello, anak. Kumusta ka ditan? Hello, Mami. Nasayat kami tamat dito eh. Awan pagdanagan niyo. Kasano kayo matita, Mami? Pimanaw ni Jeff dito'y balay. Apay pimanaw. Nabati ka didita ni Ami? Wan, anak. Saan amaanusan ni Jeff ti kapsat mo? Dahil ta tinangag ko ngayong baga anakin ni Ami. Daktal ka din ti tiyan ni Ami, Mami? Wan madlawan. Kat, kasano itan? Aganak to ka di nga awan asawa na? Ay, anya pa ngay nga rod anak ko. Nako na ni Jeff kin ni Ami arupat kwarta. Kwarta kanulaang tinapatagkan ko na. Bro, adda kanu kantin iti asidag ti building tayo. Nalaka kanu dagiti lako. Angam, naimas kanu ti luto da. O di padasan ta ti mga ni Jay. Un bro, napadas kanu ti may sa akatrabahuan ta. Naimas kanu ti luto da. O sige, mapantay tunal daw. Nung magustuak ti luto da, ijayan ti kanayon apanganan ta. Katuna, adu kanu pa iti empleyado iti ospital amapmapan ijay. Asidag samat ngamin ti ospital ijay kantin ngay bagbagam. Asidag iti ospital. Angam no asidag iti punerarya, ay, jak kayat ti mapan ijay. Si kamat. Jak pa'y nakakita iti kantin iti asidag ti punerarya. Ada pasyente anay pan iti emergency room. Duwata amapan ka no ijay. Kasta ka ni? O sige, intang arudan. Naira na pa'y matapangal daw. Sa pa'y mabisina kun. Uray tsak nga rod. Ngam adamat agkasapulan iti serbisyo ta. Kapilitan nga iso ti unaan ta, sakbay ti panangan ta. Intang arudan gayam. Ang mga nunapanan ti doktor iti emergency room. O sige, mapantan. Kababain, no maunaan na ta ti doktor ang makadanon iti emergency room. Oh, darasam gayam. Nakitak nga agturong ni doktor iti emergency room. Ita kayo laang nga makita dito'y kantin, babaros. Nadamag mi anaimas kanu ti lutoyo dito'y nana. Empleyado kayo ka dita ospital? Saan nana? Dita kami kabarbaro a building. Isumat lagayam nga ita kayo laang nga makita. Kanayon kaminto nga umay, nana. O nana, kanayunin mi ti umay. Basta da discount niya. Sigurado da ita, barog. Adamat kanayon nga umay mangal daw dito a nurse, ngam ita laang nga awanda.
Nana, babalasang da kadipay. Ay, wan barok. Masigurado ka babalasang dagijay. Barang makasirpat kami iti nurse, Nana. Awan dakas na barok. Nulakat awan pa yasawa yu Ay, awan pa'y nana. Barang dito iti pakasarakan mi. Aga nakakadi nga awan ti ama ti anak mo. Basta dalaki titid na kwarta nga aramatek nga aganak. Awan na sakit bakrang ko, mami. Iso nga imbaga na arupat kwarta ka. Takasta ka maangamin, anak ko. Agbiag ayamot ti tao nga awan kwarta na, mami. Kamali, anak ko. Uray sa nga gabsoon ti kwartam, numad iti ugalim. Awan umasidag ang mga rayat kan ka no agkasapulan kay ti tulong. Ngam, saan mo matamagatang ti kayat mo? No awan kwartam. Maibaon mo ka di ti kwartam no agnangabit ka, kat kasapulam ti pannaranay ti padam a tao. Mabalin mo mat idaatang danan no ado ti kwartam? Kasta ti panagsasao ti tao, anakurang ti ayat iti puso na. Naoperahan ng ti pasyente. Impanda ni Jerry recovery room. Ipabantay tapay ti sabali, anes. Tayin tapay mangan. One friend, itaya ka pa'y ang mabisbisin. Intan ije kantin ni Nana Lolita. Ado siguro tinapanangan ije nga empleyado. Ang mga nutad-tad dalaangan tinabati ang para kadat. Uraan niya ditan. Mabisina ka talaga. Intag pa kada iti head nurse. Tayin tapay mangan. Isunti mangibaon iti sabali a nurse amang kita iti pasyente. Kasangsangpot dan samot anapanangan. Apag gusto nga ron. At damot mabati dito'y apanawan ta. O sige, mapanta nga ron. Itaman pa'y babalasang. Imbag ta inlasinan kayo iti sidaan niyaw. Dandani ngamin maibos tila ko amasida. Adda ngamin emergency itay, nana. Da kami adwati ng kadwa iti doktor. Kasta ka day. Paisaganak nga rodan ti makan di talamisaan. Ay, talaga amangan kami, nana. Mabisbisin kami una yan. Amuyaw, ada ka barbaroan na tataer ababaros ngay may nangan itay. Apay dagiti natataer ababaros, nana. Diyo ko naan akursunada yu ida. Kursunadak ida, para ka na kayaw. Apay ko mga ibirukan na kami ngay, nana. Saan mi pa'y amasango dagita? Maditi agbaak. May mayat matlaang no ada katakunay na iyo itirigat kan ginawa. Mami, nasakit ti tiyan ko. Ha? Saan mo pa'y akabulanan? Tapno agpasikal ka. Apa yan nagsakit ti tiyan ko, mami? Mapanda nga ro din iti ospital. Ay mabitla ang tamang ayabak iti taksi. Sige nga ro, mami. Nasakit na talaga. Apay ang nasakit, kat saan ka pa'y nga aganak? Marigatan akon, mami. Ingkan mga ayab iti taksi. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Tarigagay, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo, Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.